9 июнь беҙҙең ҡала үҙенең 60 йыллығын киң билдәләне. Байрам саралары көндөҙ башланды. Төп майҙанда ветерандар һәм саҡырылған ҡунаҡтар йыйылды. Күмертау ҡалаһында бында 14 йыл етәкселек иткән, әлегә республиканың торлаҡ коммуналь хужалығы министры Сергей Афонин, Советтар Союзы геройы беҙҙең яҡташыбыҙ Николай Антошкин, Федерация Советында оборона һәм именлек комитеты рәйесенең урынбаҫары Рудик Исхужин һәм башҡа рәсми шәхестәр килде. Ҡунаҡтар делегацияһын һәм ветерандарҙы үҫәһе быуын ҡаршы алды. Үҙенең 60 йыллығында ҡала ҙур байрам майҙансығына әйләнде. Бар ойошторолған майҙансыҡтарҙы күреү өсөн экскурсия ике маршрут буйынса барҙы. Иң башта ҡунаҡтар һәм ветерандар Еңеү һәйкәленә сәскәләр һалды. Артабан ҡунаҡтар беренсе гимназияға юлланды. Уларҙы белем биреү учреждениеһының директоры Людмила Кудинова, уҡыусылар һәм уҡытыусылар ҡаршы алды. Планға ярашлы мәктәп буйынса экскурсия. Ҡунаҡтар иҫтәлекле урындарҙы ҡарап сыға, урындағы музей менән таныша. Хөрмәтле ҡунаҡ Советтар Союзы геройы Николай Антошкин гимназияға бүләктәр тапшыра. Владимир Путин портреты, Рәсәй гербы. Уны махсус рәүештә гимназия өсөн 3 ай ағымында әҙерләйҙәр. Бүләктәр араһында туптар, китаптар һәм башҡа экспонаттар. Ошонда уҡ ҡала округы советының гимназияға Николай Антошкин исемен биреү тураһында ҡарары иғлан ителә. Рассмотрев ходатайство бюджетного общеобразовательного учреждения гимназии номер 1 городского округа город Кумертау Республики Башкортостан о присвоении данному учреждению имени Героя Советского Союза Николая Тимофеевича Антошкина, присвоить муниципальному бюджетному общеобразовательному учреждению гимназии номер 1 звание Героя Советского Союза генерал-полковник Николая Тимофеевича Антошкина. Я благодарен руководству города, организации этой гимназии, теперь уже носящей мое имя, за то, что посчитали нужным перенести имя с 4-й школы в 1-ю гимназию. Я здесь учился в этом городе в 3 школах, 1-й, 4-й и 10-й, поэтому я кумертауский полностью. Я думаю, что ученики тоже и учителя понимают, что они тоже определенную ответственность на себя взяли, когда носят имя определенного человека, и на меня дополнительная обязанность как бы в этом вопросе. Я себя никогда не складывал ответственность, всегда брал эту ответственность в нужный момент, поэтому я перед вами. Ошонда уҡ Николай Антошкин хакимиәт башлығы Борис Беляевҡа һәм гимназия директоры Людмила Кудиноваға йәмәғи бүләктәр, Рәсәй ғорурлығы алтын миҙалдарын тапшырҙы. Беренсе гимназиянан һуң ҡунаҡтар физкультура һауыҡтырыу комплексын төҙөү майҙансығына йүнәлде. Төҙөлөш бара, ҡоролмалар индерелә, тип хәбәр итә генераль төҙөүсе. Был комплекс оҙайлы төҙөлөш объекты. Хәҙер ул урынынан ҡуҙғалды. Төҙөүселәр уны ағымдағы йыл тапшырырға вәғәҙә итә. Артабан ҡунаҡтар күп функциялы үҙәкте күреп сыҡты. Был үҙәк республикала баш ҡаланан һуң икенсе булып асыла. Ул дәүләт һәм муниципаль хеҙмәттәрҙе бер урында биреү мөмкинлеген аса. Көндән-көн хеҙмәттәр исемлеге арта килә. Бөгөнгә улар 120-гә тиклем етә. Самым востребованным у нас являются услуги регпалаты, потому что если клиент получает услугу через МФЦ, сокращены сроки предоставления данной услуги, даже в отличие от земельно-кадастровой палаты. Кроме того, сейчас, сами понимаете, пора отпусков, поэтому очень востребованы загранпаспорта. Артабан ҡунаҡтар Һаҡлыҡ банкаһының яңы офисына юл тота. Уның асылыу тантанаһы. Был беҙҙең ҡалала 10-нсы офис. Бында ҡунаҡтар клиенттар өсөн булдырылған шарттарҙы күреп сыға һәм хөрмәтле ҡунаҡтар китабында яҙмалар ҡалдыра. Һуңынан иҫтәлеккә фотоға төшөү. Маршруттың артабанғы нөктәһе импровизацияланған Арбат паркы. Ул элемтә бәйләнешенән Дуҫлыҡ мәҙәни үҙәгенә тиклем һәм Еңеүҙең 40 йыллығы урамы буйлап балалар ижады үҙәгенә һәм Шахтер стадионына тиклем һуҙылған. Бында ысынлап ҡарайһы нәмәләр күп булды. Мәғариф һәм мәҙәниәт учреждениелары үҙҙәренең күп төрлө эшмәкәрлеген күрһәтергә тырышҡан. Станцияларҙың береһе йәш рәссамдар өсөн ойошторолған. Һүрәт төшөрөү бар балаларҙың да яратҡан шөғөлөлөр. Шуға ҡатнашырға теләүселәр байтаҡ булды. Ҡунаҡтар бар майҙансыҡтар буйлап үтә. Иң сағыу сараларҙың береһе туй конкурсы. Ул йәштәр эше буйынса бүлек һәм ЗАГС бүлеге тарафынан ойоштороло. Бәйге шарттары буйынса йәш парҙар комиссия иғтибарына туй кейемдәрендә килергә тейеш була. Бынан бигерәк туй машиналарын биҙәү ҙә баһалана. Барыһы конкурста 5 пар ҡатнаша. Уның һөҙөмтәһендә Баляновтар пары гран-при яулай. Бүләктәр һәм сәскәләрҙе уларға ҡунаҡтар тапшыра. Артабан ҡунаҡтар паркты ҡарап сыға. Унда һабантуй бара һәм уйын программалары ойошторола. Яҡынса ошо маршрут буйынса ветерандар ҙа күсә. Улар мәңгелек утҡа сәскәләр һала, төҙөләһе физкультура һауыҡтырыу комплексын ҡарай һәм күп функциялы үҙәк эше менән таныша. Ижади майҙансыҡтарҙы күреп сыға. Һуңынан улар кафела йыйыла. Бында улар сәй артында йәш саҡтарын иҫкә ала, аралашалар һәм тәьҫораттар менән уртаҡлаша. Иҫ киткес. Иң беренсе бер 10 йәшкә йәшәрҙем. Шул хәтлем ололарға шундай мәрхәмәт, шундай иғтибар булғанына бик шатмын. Ҡала, бына мин 55-нсе йыл килдем, Ленин урамында һыйыр ҡыуалар ине, таяҡ тотоп, сыбыртҡы тотоп. Ә хәҙер ул ваҡытта теге Ленин һәйкәле лә юҡ ине, меридиан да юҡ ине. Шунан сағыштыр инде хәҙер. Миңә иң яҡшы ҡала Күмертау. Экскурсия бик понравилась. Быны онотмаҫҡа кәрәк. Постоянно бына беҙҙе саҡырып, бына шулай прогуляться итһәгеҙ, беҙгә лә приятно. Рәхмәт. Ҡала үҙгәрәме? Ҡала тураһында ниндәй тәьҫораттарығыҙ ҡалды? Ҡала үҙгәреү йылдан йыл үҙгәрә. Йылдан йыл урамдарны таҙартып, чистартып, ағастар ултыртып. В общем, приятно. Мин бит городның яртыһынан күбеһен строиттым, шуңа үҙгәрештәрен бик яҡшы беләм. Сәғәт 2-нән алып 6-ға тиклем 20-нән ашыу майҙансыҡтар эшләне. Бында ҡул эштәре станциялары, йыр, бейеү, спорт үҙәктәре. Программа бай һәм йөкмәткеле. Улар ҡаланың социаль тормошон сағылдыра ала. Ҡунаҡтар бар күргәндәргә һоҡланып үҙ теләктәрен еткерә. Поздравляю всех горожан с юбилеем, с праздником. Все равно 60 лет это круглое, это юбилей. И хочу пожелать, чтобы, конечно, у всех была любимая работа, в семье все было дружно, ладно и складно. Ну и еще раз говорю, побольше, больше побед. А праздник удался, он получается. Я даже вот слышу, разговаривая с вами, о том, как люди говорят, здорово все получается. Пусть будет так всегда. Я хотел бы пожелать землякам, кумертаусам такого же терпения, которое вы проявляли в течение, ну, по крайней мере, этих 60 лет. Я думаю, что город стоит, вы стоите на правильном пути, и успехи придут. Новые успехи, новые результаты. Вперед, кумертаусы! Желаю удачи! Дуҫлыҡ мәҙәни методика үҙәгендә ҡаланың тыуған көнөнә арналған тантаналы йыйылыш булып үтте. Залда хөрмәтле ҡунаҡтар, предприятие, ойошма етәкселәре, хеҙмәт коллективтары вәкилдәре. Тантаналы йыйылышты торлаҡ коммуналь хужалығы министры, ҡаланың почет гражданы Сергей Афонин асты. Я искренне поздравляю вас, дорогие мои земляки, с 60-летием. Хочу сказать, что вся моя жизнь неразрывно связана с городом Кумертау. Я здесь родился, становился. И сегодня я по мере своих сил и возможностей стараюсь помогать городу Кумертау, потому что это для меня считается моей родиной. Я понимаю и хочу сказать, может быть, известные всем слова, что все-таки все было в жизни города, были и победы, были огорчения. Для такого маленького города это, конечно, очень сложно было переживать, но все-таки вы, кумертауцы, неся гордое название, еще раз назову, горожанин города Кумертау, выдержали и все вместе выстояли. Конечно, не все сладко, уважаемые товарищи, сегодня. Много есть и осталось хронических болезней. Но у нас сегодня есть вы, хорошая, на зависть многим территориям, социальная сфера, хороший жилищный фонд. Я думаю, что у нас с вами будет еще впереди много хороших проектов и будет много побед. Другого не дано. Сергей Афонин юбилейҙарын билдәләгән ғаиләләрҙе тәбрикләне. Был бергә 50 һәм 60 йыл йәшәгән парҙар. Артабан һүҙ ҡала хакимиәте башлығы Борис Беляевҡа бирелде. Сегодня Кумертау встречает свой праздник полным сил и энергии. В его облике и внутренней сути происходит много положительных перемен. Строятся новые жилые дома, спортивные и социальные объекты. Преображаются городские дворы, ремонтируются дороги. Я верю, что каждый из нас по праву гордится своим городом, его историей, славными традициями и современными достижениями. Растет семья кумертаусцев, трудолюбивая, талантливая, доброжелательная. Күптәр залдан бүләктәр һәм сәскәләр менән сыҡты. Маҡтау грамоталар менән ҡаланың социаль-иҡтисади үҫешенә тос өлөш индергән һәм һөнәри конкурстарҙа еңеү яулаған кешеләр бүләкләнде. Тантананың үҙәк ваҡиғаһы сәхнәгә республиканың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Вернер Семеновтың сығыуы булды. 2 йыл ағымында ул ҡаты ауырыу менән көрәшергә мәжбүр була. Ижад уға көс бирә. Ул ҡала тураһында йыр башҡара. Йыр һүҙҙәренең авторы Украинанан махсус рәүештә килә. Музыканы Вернер Семенов үҙе яҙа. Байрамда ҡатнашыусыларҙы ул аяғүрә баҫып ҡаршы ала. Ауырыу осоронан алып быны ул тәү тапҡыр эшләй ала. Первый их вальс, первый их вальс, первый их вальс — исполнение мечты. Первый их вальс, первый их вальс, первый их вальс — исполнение мечты. Артабан ҡала көнөнә арналған саралар Шахтер стадионында дауам итте. Сәғәт 7-гә бында ҡала халҡы йыйыла. Сәхнәлә республика, Рәсәй һәм сит ил йондоҙҙары сығыш яһай. Концерт программа сәғәт киске 7-нән 12 сәғәткә тиклем барҙы. Һуңынан салют. Процветай, мой город, процветай, мне дорог воздух твой, свободный тень тополей. И поют фонтаны на бульварах, пары смотрят, любя, все на тебя, вместе мы, он и я. Эй, город, эй! 8 июндән 12-һенә тиклем беҙҙең республикала Берҙәмлек милли мәҙәниәттәр фестивале үтә. Был сара республикала ғына түгел, ә дөйөм илдә лә әһәмиәтле урын алып тора. Фестивалдә ҡатнашыусыларҙың маршрутында беҙҙең ҡала ла бар. Ҡунаҡтар 11 июндә Күмертау ҡалаһына 3 автобуста килде. Ҡунаҡтар иҫәбендә Латвия, Польша, Ангола, Һиндостан, Ҡытай, Ҡаҙағстан, Тажикстан, Ҡырғыҙстан һәм Төньяҡ Осетия вәкилдәре. Күмертау ҡалаһына килеүселәр өсөн ҙур булмаған экскурсия ойошторола. Уның барышында халыҡ-ара фестивалдә ҡатнашыусылар күмер разрезында булды. Бынан ҡалаға матур күренеш асыла. 我最大的感想，我就是看到那个草原跟蒙古包，还有这边的人民对我们很热情。 Ага. Я уже увидел степи, еще юрту и гостеприимных народа. Һуңынан ҡунаҡтар хәрби һәм хеҙмәт даны монументына барҙы. Унда сәскә һалдылар. Артабан уларҙы паркта ойошторолған милли үҙәктәр көттө. Фестивалдә ҡатнашыусыларҙы дүрт милләт вәкилдәре ҡаршы алды: башҡорт, рус, татар һәм сыуаш. Веселей смотри, на гостей встречай. Ҡунаҡтар иғтибарына Рәсәйҙең ҡарама юрғаны проекты тәҡдим ителде. Айырым туҡымаларҙа фестивалдә ҡатнашыусылар үҙ теләктәрен яҙып ҡалдыра алды. Ошондай уҡ бейеү программаһы эшләне. Ҡунаҡтар бында әүҙем ҡатнашты. Барыһы ла арҡан тартыу менән тамамланды. Этот фестиваль, он проводится в первую очередь для того, чтобы наши жители, жители Республики Башкортостан, увидели разные культуры разных народов мира. И чтобы вот эти гости увидели наши культуры, наших народов. Вот мы сегодня видели тут и русские, и чуваши, и башкиры, и татары встречают. Вот главная цель — это приобщение к культурным ценностям разных народов. Вот если подумать, рядовые как бы зрители, жители, да, там сельских районов, где мы были, в Кармаскалах, в Гафурийском районе, простые жители, откуда они, когда они увидят выступления китайцев, индусов, допустим, да, нигерийцев, это же интересно, они общаются с ними, фотографируются, видят всякие различные номера, танцы, песни, пляски, и поэтому это интересно, народ воспринимает, народу нравится. Кис айырым программа әҙерләнде. Советтар майҙанында фестивалдә ҡатнашыусылар үҙ милли сығыштарын тәҡдим итте.